Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит ишиашоу аефир ахь ицо адырраҭара «Аҳәаҭы». Ҳдырраҭара атема: акәашара, сара сыԥсҭазаара. Аҳәынҭқарратә акәашаратә ансамбль «Шьараҭын» иахыҵуеит 45 шықәса. Ҳдырраҭара асас, Аԥсны жәлар рартист Валери Ҭаниа. Бзиала уаабеит, Валери, ҳастудиаҿы. Бзиара змазааша. Даара акыр ҵуеит убара ҳашьҭеижьҭеи, Анцәа иҳаҭәеишьеит абри амш азыҳәан уара ҳара ҳастудиаҿы уааирц азы. Ансамбль «Шьараҭын» 45 шықәса хыҵуеит. Уи асолистцәа, анапхгаҩцәа, уаанӡа икәашоз зегьы шәеидкыланы ишәыдаҳныҳәалоит. Иҭабуп даараӡа. Ушьҭа раԥхьатәи азҵаара. Ушԥанаанагеи уара уанқәыԥшӡаз ансамбль «Шьараҭын» аҿы? Елеонора, иҭабуп ҳәа басҳәоит аԥхьара ахьсзыжәуз. Сара ари ансамбль, профессионалк ансамбль, абас џьара ҵарак уҭаланы уалго ҳәа ус исыздырӡом сара. Абра интернат санҭаз, Вахтанг Бозба иареи сареи ҳанҭаз, Мали Каки дыхәналон, убра олимпиадақәа рҟынгьы схы аласырхәон, аспорт бзиа избон. Абри индустриальный техникум сҭаларц сҭахын аамҭалазны. Сышәҟәқәа ҟасҵан, класск саналга ашьҭахь, абра Гәдоуҭа сышәҟәқәа аашьҭыхны, авокзал аҟны сышгылаз, аелектричка сазԥшын. Костиа Ченгелигьы, Мали Каки рҩыџьагьы убра иаасықәшәан. Убра ҳаицәажәара аҩнуҵҟа ҳалҭатәан, Аҟәа сцаанӡа, амни иахьахәлаанӡа абри аучилишьче, ахореографическое училище, акультпросвет училище, абра Маиак иҟоуп, Едуард Вахаидович Бебиа ҳәа, ГИТИС далганы дааит, имени Луначарского, абри далганы дааит, аҭҵаарала иалгаз иоуп, убра ансамбльк еиҿыцааразы аучилишьче убра еизигоит аҿар ҳәа слымҳа иҭаст. Амали Каки рыцҳа адунеи иԥсаххьеит, џьанаҭк ларҭа Анцәа ииҭаат абри. Абри сҩаган, иара Маиак ахьыҟоузгьы сыздырӡом. Аԥсуаҵас иаҳҳәозар, удыргәытәит. Аиеи, в общем, абри ансарҳәа ашьҭахь аҟны училище аҟны слеит, исԥшааит, адырҩаҽны шьымҭан, индустриальный техникум сымцаӡыкәа, Маиак сықәлан сцеит. Сахьлеиз аҟны, Римма Михайловна адунеи лыԥсаххьеит. Черкезиа. Убра сахьнеиз аҟны сышәҟәқәа рыдрымкылаӡеит. Ирыдрымкылаӡеит, нас сышәҟәқәа аашьҭыхны суаруаруа, иаргьы умак иҳаргаӡамызт аучилишьче, Маиак. Слалбаан сышлеиуаз Едуард Вахаидович Бебиа. Абас ами, иахьеиԥш дызбоит, дауны, дауны ҟами, ихәахәа иқәаҵәаӡа, дыҷкәынан, Москва далганы дааит. Абри Дели снеихьеит, Индиа. Убра снеихьеит. Абарҭ рхаҿсахьа имоуп, каамеҭк ыҟами, ԥшра исахьа ыҟами, ани даасԥылт. Иҟалеи иара узыргәамҵуеи ҳәа сеиҳәеит. Абра сшәҟәқәа асҭар сҭахын, егьин сҳәеит, иҳадҳкылеит иаҭахыз, уажәраанӡа убас ҳәа сарҳәеит, сҳәеит, амала сиашоуп, хәыҷык сагханы слеит, ашәҟәқәа рыдыркылахьан, егьин. Узжәлада иҳәан, сҭаниоуп, сҳәеит. Арахь уа иҳәан, син ҿынеихан аҟами. Дныҩналан, Римма Михайловна цәгьала пату иқәырҵон аҟами, иара мчқәа аҟами, сышәҟәқәа наганы инарҭеит. Нас зегьы ахьҭало саргьы сҭалт, в общем. Уа сахьҭалозгьы аҟами, Вахтанг Бозба, егьи Вадик Хециа, егьи Ира Коӷониа, егьи Хәытаба Енвер, Џьергени Нури, егьи Лиана Бичваиа и так далее. В общем, убри ҳара ҳкурс аҿы абас ԥыҭҩык ҳрацәаҩны ҳаҟан. Убра раԥхьа ԥсымелаҳ ҳәа сналаган аҟами, нас ашьҭахь аҟами, уа сҭалт, аха сынҭалоз, абри аамҭала зны аҟами, аус иуан, ашәқәа, ԥенџьырқәа ҟаиҵон, Дәрыԥшь, саб рыцҳа аҟами, ҩнык иргылт, нас зегьы зҿыз усгьы аԥсуаа ҳазегьы аҟами, ргылароуп изҿу иахьа уажәраанӡа аҟами. Иахьа акы дыргыларгьы уаҵәгьы аргылара иаҿызаалак иҳазхаӡом, аами. Абра урыск абри аурысцәа ргармошкак аанижьит. Абни агармошка аашьҭыхны убра снеит, аекзамен ахырҭиуаз. Ус схәыцит схала, абни иарҳәаны скәашар, срыдыркылар ҳәа. Нас иара сшыхәыҷыз знатә аҟами, рхы ҭысхит аҩныгьы, аха ус иарҳәогьы, ус абри ирҳәоныгьы хәыҷык саакәашеит, егьит саагәеиҭан аҟами. Изхысҳәаауа, нас аекзаменқәа иҭатәыз сҭиит, абас сынҭала ашьҭахь, ҩымзҟа-хымзҟа рышьҭахь, Ира Коӷониагьы, Вахо Возбагьы саргьы аҳәынҭқарратә ансамбль ахь ҳааргеит. Убри еицҭаз ҳахҩык ҳалхны ансамбль аҟны ҳааргеит. Ҳқәыԥшцәан аҟами, изхысҳәаауа, абра ҳнеит, 20 мшҟа арепетициа ҟаҳҵеит, апрограмма ҳалалеит, нас Украина абрахь апоезд аҟами, аихамҩа ҳлаганы ҳлықәырҵан аҟами, агастроль ҳдәықәырҵеит, ҩымз дуӡӡа агастроль ҳаҟан. Ҳхынҳәны ҳанааи, убасҟан главный балетмеистерс Вахаидович абри Москва далган данааи, убра дарҭеит аҳәынҭқарратә ансамбль аҟны. Днаган дарҭ, иара иакәын анапхгара ҳзызуаз, ҳара дҳацӡамызт агастроль данцоз. Еиҿкааны, амҩа иқәҵаны, усҟан Царгәыш Василий Михайлович аҟами, днаган дарҭ, иара иганахьалагьы ажәақәак сҳәар сҭахуп. Убри днаган дарҭеит, художественный руководительс дыҟан. Аус ицыруан, Амалиа Каки балетмеистерс даан, Вова Кварчиагьы, рҩыџьагьы еицын. Убра, в общем, абра агастроль ҳхынҳәны ҳанааи, иара иаԥхьаҟа изықәгылаз Аԥсны, абра ашәаҳәара, акәашара ҳәа иҟоуп, аха акәашара амацарала абас шьараҭын аиҿкаара аганахьалаз ихы иҭазаап ҳәа иабаҳдыруаз усҟан, иҳаздырӡомызт аха. Нас ҳхынҳәны ҳааит. Убра даара аџьабаа ӷәӷәаны илбеит, Лилиа Георгиевна ҳәа дыҟан аҟами, аклассика ҳалҭон. Абри аклассика гәыблыра слыркит. Ишаалаз. Уа аҵараиурҭаҿы. Аиеи, абра лыбаа абра ҳахьтәоу, шәтелевидение аҵыхәан усҟан кинотеатр дуӡӡак ыҟан. Ҳарҭгьы ҳҷкәынцәаны иаҳхыҵыз 17, 16 ҳанаргыла, ҳалалган, 17 сырҭан усҟан, абра ателевидение ҳааган ҳахәадрыԥшит «Лебединое озеро», Махмуд Исымбаев даныкәашоз. Дкәашон убасҟан. Ну, нас, ари ироль цәгьала бааԥсыла санихәаԥш ашьҭахь, амни аклассика цәгьала бааԥсыла сцәа иалалеит абри. Сцәа иалалеит, иара данызба сеилеигеит вообще, уахәгьы ԥхыӡырла данызбоз ыҟан амни Махмуд Исымбаев. Иареи сареи џьара ҳаиқәшәахьеит, Самара ҳаиқәшәахьеит, абри ажури аҿгьы, убра џьара ҳаиқәшәахьеит иареи сареи. Иара егьи иасҳәахьеит, Махмуд Исымбаев иԥсы анҭаз. Амни анызба балет «Лебединое озеро» сеиланагеит, са рызегьы амни аклассика цәгьала бааԥсыла бзиа избеит. Амни аклассика иахҟьаны ҳаԥсуа кәашарақәагьы, ҳаԥсуа кәашарақәа салахәмаруа, ус сыбаҩ сцәыласны, ус убас иҟалеит. Аха рызегь ҳамҩа ҳақәызҵаз, ари агәыблыра дуӡӡа ҳзыркыз, ани акәашарақәа ақәыргылара даналага, изхысҳәаауа, ҳара иахьа ҳазегьы ыҟами, ахореографцәа, иацы иалагазгьы игәы иаанагоит абри Моисеев иҟынӡа дхалазшәа игәы иабоит. Иахьа уажәраанӡа иқәсыргылахьоу, иеиҿыскаахьоу ансамбль аума, са ишысҭаху инаганы, сара иахьынӡасҭаху аҟынгьы аҭыԥ исзықәымҵаӡац. Агәыблыра рызегьы иҳазыркыз Едуард Вахаидович Бебиа, абри ахаҵа ыҟами, арепетициа ианыҟаиҵоз, сара уамашәа иџьашьаны, уи ианирыцқьоз, ианиқәиргылози, нас иахиԥшаауаз акәашарақәа, есымша амҩа ҳақәиҵеит. Амҩа ҳақәиҵеит, уи амузеиаҿ уцар акәын, уи ахудожникцәа урҿцар акәын, историкцәа урҿцар акәын, ахыҵхырҭа, ахореографиа. Иуҳәарц иуҭаху, ган рацәала аҵара шәирҵон. Аҵара ҳарҵаны, амҩа ҳақәҵаны, ачымазаҩра дуӡӡа ҳалаҵаны, иара даҳцәцеит, аха ажәлар рҿы абри еиԥш иҟоу амилаҭ дуӡӡақәа ҳара Аԥсны лахьынҵа бзианы иҳаман, Арӡынба аамҭа бааԥс анҭагылаз ыҟами, уи анцәа иџьшьаны даҳхагылан, иԥсаршаз аӡә дыҟазҭгьы аиааирақәагьы ҳзымгар ҟаларын. Убри иҩызан ахореографиагьы, убасҟантәи аамҭазы. Эдик Бебиа ихаҿрала. Уи иашан. Иҭабуп, исҳәарц исҭаху убриоуп, сгәы иаанагоит, уаха ателехәаԥшцәа абри ҳдырраҭара анаҿарк, сгәы иаанагоит, уара узбо рнапы еинырҟьоит ҳәа, избанзар, ииашаҵәҟьаны, шәара аҟазацәа ус шәыҟоуп, ушьҭан ҳахьымӡо ҳәа ианшәарымҳәогьы ыҟоуп, аха уара уеиԥш икәашо, уара уеиԥш ахәаԥшцәа ршьара иқәзырҟьахьоу даҽа кәашаҩык дмаҷзар ҟалап, сгәы иаанагоит, инасыԥуп ҳәа уи узыҳәан ирацәаны рнапы еинырҟьон, иугәалашәозар. Уажәы уара узыҳәан дцәажәарц ҳиҳәеит Рушьни Џьапуа, уара иугәалашәоит, иара аџьабаа адибалахьан, Едуард Уаҳаид-иԥа дицынгьы дныҟәон. Есымша дицын. Ҳаизыӡырҩып Рушьни Џьапуа, анҵамҭа ҳшәырба иҟалозар. Сара ихьӡысҵон, Валера акәӡамызт, Ахьшьыцба ихьӡысҵон, убыс аԥшала дкәашаҩ дууп. Валера Аԥсны мацара акәӡам. Валера дырдыруеит Аҩадатәи Кавказ. Валера дырдыруеит Ҭырқәтәыла. Валера дырдыруеит Урыстәыла, Москва. Убриаҟара икәашара амҽхак ҭбаауп. Иара дшыҷкәынӡаз ансамбль «Шьараҭын» аҿы саргьы сҩыза бзиа иакәын, Едик ԥсаҭа бзиа Бебиа, ансамбль хазына ҳзеиҿикаан, аусура данаҿыз раԥхьаӡа акәны абри аҷкәын убра дызбеит. Дызбеит, аха усҟан дара еицкәашоз, еицназгоз, Ира Кәаӷәаниаԥҳа, иара, дара рҩызцәа аӡәык-ҩыџьак абри аҿар убыс ирылубаартә иҟан, угәы иаахәан, ҳаи, анаџьалбеит, закәытә милаҭузеи абарҭ зыхшаз, дара амилаҭ егьа ибзиоуп ҳәа рҳәартә еиԥш абас иҟаз ракәын ҳажәлар ззымдыркәа дара збоз. Валери икәашара даара амҽхак ҭбаауп. Уи дкәашаҩ дууп. Иззымдыруада Валери икәашара зымбац иҟада иахьа аԥсуа? Иара даныҷкәыназ, аиаша шәасҳәап, аӷырӷын даҩызан, аԥсуаа ирҳәоит абри акәашаҩ ду изыҳәан аӷырӷын еиԥш дгьежьуан ҳәа. Абас иҟаз иакәын. Валера аус иуит ирацәаны Ҭырқәтәыла. Ҭырқәтәыла ансамбльқәа рҿы еиҿикааит, дцеит. Уахьынтәи дгьежьны деиҭа Аҩадатәи Кавказ аусура даҿын дшаҿыц. Уажәы ижәдыруеит, уаҩытәыҩса ихаҿы изаамго убриаҟара ибзиоу ансамбль ахәыҷқәа ртәы ҟаиҵеит. Аҵеи бзиа, иагьа дҟазазаргьы, иагьа дышәҟәыҩҩы дузаргьы, Африка дтәаны Аԥсны агьахәаӡом. Аԥсны иахәо Аԥсны аҵеи Аԥсны дыҟазароуп. Иҟалазеи, анаџьалбеит, абри еиԥш акәашаҩ ду, абри еиԥш ахореограф, уи атәы сымҳәаӡеит, ахореограф. Валери икәашарақәа жәбахьеит, ижәдыруеит, ну, аԥсуа кәашара иалагеит, аха ус акәӡам ишыҟоу, иара итәқәа даҽа ҟазшьак, ҽа еиҭаҵшьак, ҽакы мцак рыӷроуп, аадына абри атом ачастица рылеиҵоит, убыс ауп ишыҟоу. Валера дзыҟами Аԥсынра? Дзыҟами абра ҳколлективқәа рҿы? Шьараҭын аиубилеи удысныҳәалон. Уара амшын иҭажьуа аӡы аҟара ԥхӡык ауҭахьеит Шьараҭын азыҳәа. Уи анахь иҟауҵақәаз акәым, ара мацара, аӷырӷын еиԥш угьежьуа, ахәаԥшцәа урылҟьан, асценаҿ ухалара мацара акыр иаԥсоуп. уџьабаа уахьнеилак имыӡааит. Абас иҳәеит Аԥсны жәлар рартист Рушьни Џьапуа. Даараӡа изҭаху рацәаҩуп уара уҟазара Аԥсынгьы, абри аибашьра ашьҭахьтәи Аԥсны иҟоума уи аҩыза аидеиа? Ишәасҳәап, даара иҭабуп ҳәа иасҳәоит, ари аиҳаб дуӡӡа ыҟами, аҟазара дуӡӡа, ари ахаҵа ыҟами, сыӡбахә уиаҟара салаҟаӡамкәа дызлацәажәоз, ари са сымацара сакәӡам, ара аџьабаа збаз Шьараҭын даара иӷәӷәала аџьабаа рбахьеит. Ҳара раԥхьаҵәҟьа иргылан иахьа сыззааиз ыҟами, Едуард Вахадович Бебиа иеиҿикааз ансамбль Шьараҭын иахьа сымацара сакәӡам ара ахцәажәара аҭаху, уи далацәажәеит, аха абри иахҟьаноуп ара ҳахьааиз, аиҳабы дахыҟам, аиҵбы дзыҟалаӡом, аиҵбы дахыҟам, аиҳабы дзыҟалаӡом, аиҳабыра, еиҵбыра ҳазегьы ҳазбзиахааит. Иахьа даара ӷәӷәала аџьабаақәа ӷәӷәаны ирбахьеит, Едуард Вахадович идагьы Ковиа ҳәа умак дыҟан усҟан ыҟами, ахореографиа дуӡӡа сара сихаанӡам, аха абри сара абри акәашарақәа аҭҵаара аганахьала са сахьныҟәоз, сахьааиуаз абри иӡбахә бааԥсыла иалацәажәон. Ара џьабаа дуӡӡаны избахьоу Аԥсны акәашацәа ыҟоуп, аԥаса ҳарҭ аамҭала зны, ҳарҭ ыҟами, егьырҭ ыҟами, иахьа 50 шықәса ҳаԥхьаҟа ицахьеит, аха рхореографиақәа рызегь ыҟами, Северный Кавказ иакәшаны Қырҭтәыла ыҟами, иааны ҳаҷкәынцәа, ҳарҭ ҳаиҳабцәа инышьацәхартәоз, иҭыхуа, рмузыкақәа ҭыхуа, рыкәашарақәа, леикәыр ирҳәоит, леикәыр иакәӡам, ари лакски, лакаа рыкәашароуп, Дагестан иҟоу, егьи Хәырумиа ҳәа иалацәажәоит, Хәырумиа ҳәа иҟоу, ари Ҭырқәтәыла ииз ахореографиоуп, адац уаантәы иааганы, иара дара аиҿкаашьа иӷәӷәаны ирдыруан. Сара Москва санықәгылоз, театр танца «Меркурий» ҳәа санықәгылоз, ҩ-отделениак ыҟами, нас ианахәаԥшуаз, абри иара спонсор цәгьала бааԥсыла ибзиа ибон аџьарцәа рыкәашара. Абри аџьарцәгьы рыкәашарагьы аамҭала зны убра аҭырқәцәа ирыхҟьаны убра иара акостиумгьы иаргьы иаанхазоуп. Иахьа ари сара иакәашара даара бзиа избон, аҭҵаара аганахьалазы. Аха амцхә салалар сҭахӡам, амцхә салалар сҭахӡам. Даҽазны абарҭ 45 шықәса схынҳәыр сҭахуп Шьараҭын аганахьала. 45 шықәса ахыҵра Шьараҭынаа рызегь аџьабаа збаз, аџьабаа збаз сара уажәы арҭ рызегь рыжлақәа ҳҳәо ҳалагар шьымҭанӡа ҳагоит, аџьабаа збаз раԥхьаҟа бзабааны ирԥыларатәы Анцәа иҟаиҵааит. Иахьа убра иахагылоу иҷкәынцәа, ииааӡаз ихәыҷқәа абарҭ аҷкәынцәа, Русик инаркны, Бесик иоума, уи аинститут культурақәа Москва иалганы иааны иахахагылоу хьымӡӷ рымгакәа, раб иқәиргылаз акәашарақәа, сара уажәы амз 16 рзы избар сҭахуп сара абри, абарҭ анхацәа рыкәашара, цәгьала бааԥсыла ыҟами, сара бзиа избон. Сара нас акәашарақәа рацәан Едуард Вахадович Бебиа иеиҿикаақәаз аҽықәтәацәа рыкәашара. Ари Ирина Коӷониа аԥхьа дгылан данаауаз иахьеиԥш исгәалашәоит. Абас ыҟами, бааԥсыла иеиҿкааз ари Нарҭаа ркәашарак уамак ыҟан, ари Спартак ҳәа Большой театр Григорович иқәиргылаз илаваҟәыло иҵегь уи ҳара усҟантәи аамҭазы иҳалшоз ҟаҳҵеит, аха уажәы иҟоу аҿар иҵегь иацырҵаратәы аамҭа иҭагылоуп, аамҭа иҭагыларатәы Анцәа иҟаиҵааит. Уаргьы ухшыҩ рцәымыцхәхарым. Нас ари архынҳәра аганахьалазы ҳа изҿу сара акы салацәажәар сҭахуп. Ари Василий Михайлович Царгәыш ателефон дасны симан даахьеит ара. Симан даахьеит. Ари ашәаҳәареи акәашара ансамбль аҟны исцәыуадаҩхар ҳәа сацәшәеит. Ари ансамбль дуӡӡа иҟоу, ари афольклор иҭыҵҟьааны ажәлар рыкәашарақәа, рашәаҳәарақәа, џьара снеины, иара ишыҟоу акәымкәа, иԥхасҭастәыр ҳәа сацәшәангьы, мап ицәыскт, аиашаз. Абри мап зны ааи ҳәа соуҳәт, нас ас узыхьхәы ҳәагьы аӡәы дуацәажәом ҳәа ансеиҳәо ыҟоуп. Аӡәгьы дсмацәажәаӡеит. Амала хьаа ӷәӷәаны исымоу сара иахьа Аԥсны џьара школак абас иаартны, уаҩыс иԥырхагамкәа. Ухатә школ, схатә школак абас џьара иаартны, ахәыҷқәа, ма Новый район, ма џьара филармониоума, да, џьара ҳалшо уаҩыс иԥырхагаӡамкәа, аӡәы дызкьысыз ахореограф дара са сҟны иааиргьы сҭахӡам. Уаҩы икьымсц аӡыхь еиԥш иоу хәыҷқәак сыдкылан, хәыҷқәак сааӡар сҭахуп, ԥыҭк сныҟәеит, анахь сцеит, арахь сцеит. Исылшоз ҟасҵеит, амала ари аус даара цәгьала бааԥсыла бзиа избон. Иказыжьқәаз ауп, аха иахьа уажәраанӡагьы икысмыжьӡацт, акаамеҭгьы сақәнаршәахьеит, аха ус иахьагьы ус саауеит, даҽа ԥыҭк наҟ сцаанӡа, иара уахьгьы срыдыркыло сыздыруам, аха убрахь сцаанӡа џьара ак сзеиҿыркаауазар, џьара ҿарк сзааӡозар, абри ауп. Ус анакәха, гәҭак бзиа умоуп. Ҭоуп. Валера, ԥхьан уалацәажәон уара шәара раԥхьаӡатәи шәрепертуар, сара схәыҷын, аха сахаануп афилармониаҿы шәара шәконцерт, уи усҟан 10-ҟа шықәсагь ҵуан Шьараҭын ыҟазеижьҭеи, ажәлар ршьапы иқәгыланы, агәаран иқәгыланы, афилармониа аҩналара азыҳәан, есқьынагь ажәлар шәыман, аҽыкәашара, ауаԥсқәашара, аибаркыра Шьараҭын, аҭыԥҳацәа рыкәашара, шәрепертуарқәа, уажәы уара иуцкәышоз ԥҳәызбак, шәара шәхаан икәашоз, лхатә архив аҟынтәи патреҭқәак ҳалҭеит, дшақәцәажәоз ишәмырӡын ҳәа шылҳәоз. Иҭыхны иара ҳаргьежьхьеит, ларгьы ателевизор дахәаԥшуеит, ҳахәаԥшып, иаҳшәырба анаҩстәи анҵамҭа. Иумбац апатреҭқәагьы аҟазар ҟалоит, уара иумоу. Изакәызаалак акымзарак сымам, абра џьара акы сԥыхьашәан иаазгеит акәымзар. Иаҳшәырбеи? Уԥшла. Нас угәы ԥшаама? Бара иабашәыԥшаауа, шәанаџьалбеит. Сҭынхацәа рыӡбахә алацәажәара бзиа избаӡом, аха абри архив лымсымхыр амуӡеит уажә, иара абарҭ акостиумқәа ҳанрыхәаԥшуа, усҟантәи аамҭа азыҳәан иршәыз, иара убригьы ахатә философиа аман. Уи амҩа, убри амҩа, сгәы иаанаго афольклор, ари ажәлар рыкәашарақәа, ажәлар рашәақәа, ари уаҩытәыҩса егьырҭ амилаҭқәа ирымам ашәаҳәарақәа, акаамеҭқәа, песня о скале, песня о ранении и так далее. Арҭ ашәақәа, абарҭ реиԥш иҟақәоу ашәақәа еиқәзырхо ҳашәаҳәареи ҳакәашареи роуп. Аха ансамбль абас акәашара амацарала абри астиль сара иаҳа бзиа избоит, иахьагьы ыҟами, хәыҷӡак ыҟами, амаҭәақәагьы унрыхәаԥшны, ахудожникцәа иахьа ҳа ҳахыԥшаауа, акәашара ахореограф иқәиргылар иҭахызар, аисторикцәа иахьа хәлаанӡа дыҩудрышьҭызароуп. Изымдыруа ыҟазар, ашәҟәқәа ыҟоуп, аха иара ауаҩытәыҩса данцәажәо иаҳа еиӷьуп. Абри убра, убарҭ ԥшааны амҩа еиҳа уқәырҵоит акы. Агьи амузеиқәа рҿы унеиуазароуп акы. Зегьы иреиӷьу ишьо, са сгәы иаанаго, ахудожникцәеи дареи уареи акостиумқәа рганахьала азы. Ани иара ахатәгьы аанхо хәыҷыӡӡак, зны-зынла са хәыҷыӡӡак аҟами абарҭ ахудожникцәа цәгьала бзиа избон, есымша аҟами аескизқәа са исҭаху, иара игәаанагареи еиқәыршәаны аҭыԥ иқәҵаны, нас акәын аӡахра ҳаналагоз. Са Шьараҭын аҟны санаазгьы есымша. Аха убри ажәытәтәи астиль, убри астиль бзиа. Ҳхаҿы инхеит иахьа уажәраанӡа. Бзиан, даара ибзиан. Ус ами? Даара ибзиан. Иара уи астиль. Шәыӡӷабцәа ршьапқәа шәыршәырӡа, шәаргьы шәыԥшӡан. Уи Москва далган данааи, усала, насгьы, нас усҟантәи аамҭазы абра ҩыџьа ахацәа срыхцәажәар сҭахуп, ҳарҭ ҳаиҳабцәа дуқәа срыхцәажәар сҭахуп. Усҟантәи аамҭазы Аԥсны абас еиҿкааны аҳәынҭқарратә ансамбль ҳәа, усҟантәи аамҭа иахьеиԥш аамҭақәа бзиақәа ҳҭагылаӡамызт. Иашоуп. Ус Ари имариаӡамызт. Усҟан ари Шьараҭын ани ииҭахы аиҳабыра рызегьы анахәаԥш, иҟаҵоуп, аха аиқәырхара аганахьалазы азҵаара анықәла, асааҭ 3-4 рҿынӡа ҳалаҭраа ҳаԥшын. Абра аквартира дыҩнан аҟами Едуард Вахаитович, ҿыцын данааи, Авоз-ԥҳаи лареи ахәыҷқәа рааӡо, егьиуҟа ахәыҷқәаны, абас аҟами ҳалаҭраа ҳаԥшын. Иҳарҳәои, мҩас ҳазқәырҵои ҳәа. Изхысҳәо убасҟан музыкально-хореографическое общество Аҭыжәба ҳәа убра даакылсын аҟами, хозрасчет ҳасабла убри иадҵаны зарплатақәак роуа аԥсы иқәдырхеит убри ансамбль. Ишааи-шааиуаз ҳәынҭқарратә ансамбльны иҟарҵеит. Нас ҳарҭ рыцҳарак ҳамоуп, ҳарҭ рыцҳарак ҳамоуп. Абарҭ, иаҳҳәап, егьырҭ амилаҭ дуӡӡақәа Урыстәыла, Захарченко, иахьа апрофессор дуӡӡа, Краснодар днаганы, нас, ари иахьа иқәрагьы акыр инеихьеит, иқәрагьы акыр инеихьеит. Зықәра ԥыҭк инеихьоу ҳаигәҭасыр ҳҭахуп. Аамҭа бааԥсык аҟны аҟами, усҟан аҟами, Гәымба Ражден рыцҳа иҩыза аԥсабара аҟны уи шышықәсала знык даниуа ыҟоуп. Васили Михайлович днаганы дахаргылеит уи иахьа. Усҟан аамҭа 80% рызегьы ақырҭқәаны иҟан ансамбль. Ԥсуа ансамбльны иҟаҵаны, ԥсуа ансамбльны иҟаҵаны, усҟан иаргьы илеишәа бааԥсын. Иахьагьы иасҳәоит зны-зынла. Илеишәа бааԥсын, усҟан аҟами, абни илеишәа иҟанаҵазаргьы ҟалоит. Ԥсуа ансамбльны иҟаҵаны, абарҭ ҳашьцәа дуӡӡақәа анҭ Қырҭтәыла урывсны, адунеи иакәыршо, даара иуадаҩын усҟан. Иуадаҩын. Нас ари ҳазлацәажәо иахьа сыззааиз аус Шьараҭынаа рганахьалазы. Шьараҭын усҟантәи аамҭазы арепетициа ахьыҟаҳҵоз ҳамаӡамызт. Абри иҟран аҟами, умакгьы иҭбаамкәа, амноуп иахиз, училище аҿоуп иахиз, культпросвет училище. Культпросвет училище иахьа абарҭ адуқәа даара бааԥсыла иазааԥсахьеит иахьагьы. Оҭар Хәынҵариа иоума, егьи ани Сира Аҩӡԥҳа. Нас ҟазшьа бзиа, аҟазшьа бзиа уаҩы имамзар, ауаа дырнаало дыҟамзар, изеидкылаӡом аколлектив. Убарҭ еиҿкааны иахьа излаҟоу иҵегь хәыҷыӡӡак ацхыраарақәак рымазар, училищегьы иҵегьгьы аԥасеиԥш еиҭа ршьапы иқәгылар ҟалоит. Абри даара бааԥсыла иааԥсахьеит Васили Михайлович Царгәышгьы. Кандид Тарбагьы. Кандид Тарба сара ансамбль ашәаҳәареи акәашареи аҟны санааи, Кандид Тарба ихцәажәон усҟан. Абас дыҟан, абри иҟаиҵон, амни абас дшьацәхыртәны иҟаиҵоз, идыруаз ҳәа. Амнигьы убасҟан схәыцуан. Абри еиԥш џьара кәашарак абас иара дшыкәашо саргьы сзыкәашароу ҳәагьы сгәы иаанагон. Валери, абарҭ рызегьы, аиҳабыра еиҵбыра рызегьы ирызбзиахо Анцәа иҟаиҵааит. Амала рыцҳарақәак ҳамоуп, ахореографцәақәак иахьа кәашарак ықәыргыланы, сеиҳау уаҩ дыҟаӡам ҳәа игәы иаанарганы, џьара усқәа слымҳақәа иҭасқәоит, егьиуеит, аха Иахьа ҩба-хԥа ҳәынҭқарратә ансамбльқәак еиҿыскаахьеит, аха сара исҭаху акәашарақәак, са ишысҭаху иҭыҵҟьҟьааны, сгәы наӡаны иҟамлаӡацт. Валери, ухаҵкы, уахатәи ахәылԥаз уара иреиӷьыз асолистцәа уазала, уара иузкуп, убри аҟынтәи ателехәаԥшцәа идсырбар сҭахуп, ари афиша аҟынтәи иақәҭыхума? Ани абри апатреҭ. Ахага ҳәа инсарҳәоз аамҭоуп усҟан. Абри рбар сҭахуп, ибзиан, оператор илызгозар. Анаҩсан анҵамҭақәа сымоуп, Валери, ухаҵкы, уара Нхыҵ Кавказ уаныҟаз, Меркурий ҳәа уаҩытәыҩса ила иамбацыз ансамбль аԥуҵеит, ацыԥҵәаха ҳахәаԥшыр сҭахуп, нас иҵегь анҵамҭақәа сымоуп, иҟалозар иаҳшәырба. Президент фирмы «Меркурий» Станислав Дерев изначально ставил задачу: это должно стать визитной карточкой республики и компании на самом высоком мировом уровне, эксклюзивом, не имеющим аналогов не только в нашем регионе, но и на всём Кавказе. Валера, ухаҵкы, иабоуцәаҳҵари, цәгьа исифаҭуп, насгьы иара иамоуп ҟазшьа ҷыдак, уара зыхьӡ уҳәоз Едуард Бебиа ушиҵаҩу убоит, амала уара ухатә стиль шышьҭухыз. Иҭабуп. Урыстәылагьы ухәо ршьеит, уажәы абра избоит сара, уара ухатә архив аҟынтәи, Медведев инапы зқәу Аԥсны Урыстәылатәи аҳәынҭқарра, Уи уа саныҟазгьы исҳәеит. Аҳаҭыртә шәҟәқәа, иара убас ара даҽакгьы ҳамоуп, абри закәи? Уи аминистр культуры. Уи акультура министрраҿы иурҭазоуп. Ажәакала, ари аҩыза аҟазара. Ари хара имгакәа абри иҳарҭазоуп Москва ҳганы, аха сара убра Урыстәылагьы, сара уамашәа иџьасшьоит, Урыстәыла абри аурысқәа рхарактер, абри экономический блокада Америка иҟарҵо ижәбоуп, Европа, абри аҭагылазаашьа абасгьы иҟоуп, аха аскульпторцәа, ашәҟәыҩҩцәа, абарҭ рызегьы еизганы ахореографиа аганахьалазы уа избаз Моисеев ансамбль Щербакова ҳдоуп, народная артистка России, убра дыҟан, народный артист СССР Голованов ҳәа иҟаз, убарҭ ааԥхьаразы ҳарҭгьы уа ҳазлалашәа сыздырӡом. Уи сеиҳагьы иааԥсахьоу ыҟоуп, аха убра ҳнаганы абарҭ абри рҭагылазаашьа гәамҭаӡакәа, премиа правительства Российской Федерации ҳнаганы абарҭ абриаҟара иҟоу аҳәынҭқарра аамҭа алхны, шәаргьы шәазгәаҭа. Аамҭа ылхны абарҭ ҳамҭақәа иҳарҭо цәгьала бааԥсыла уамашәа иубартә иҟан. Уаанӡагьы уамашәа избалон, зны-зынла Самара, убра џьара ажури ҳасабла уара џьара сахьтәаз уамашәа иџьасшьеит, уа илҳәон, Устинова ҳәа иҟоу абалет аҟны цәгьала бааԥсыла икәашахьоу Махмуд Исамбаев ара ирҳәон, усҟантәи аамҭа Џьынџьтәи еибашьра анцоз, Большой театр аашьҭхын Самара иргеит. Самара иганы арахьгьы аибашьра цон, иаанхо-иаанымхо ирзымдыруа, убасҟангьы рҟазара пату ақәҵаны. Иуҳәарц иуҭаху рҟазара ҳаҭыр ақәырҵоит. Аамҭа бааԥс иагьа иҭагылазаргьы, ирхашҭӡом аҟазараҟны иалоу. Валери, ҳдырраҭара нҵәаанӡа сара исымоуп даҽа ҩ-нҵамҭак, уажәы иаҳшәырбо иҟалозар анҵамҭа, нас ҳахцәажәап иааркьаҿны. Иугәалашәома абри аамҭа? Уажәы ателехәаԥшцәа идсырбоит, ара даҽа фотосахьакгьы аибашьра анцоз иҭыхыз ауп. Узлыхьӡоз уара? Ари Карачаево-Черкезиа, Муҳаммад Кьылба ҳәа иҟоу. Абри ахаҵа, убри иӡбахәгьы салацәажәар сҭахуп. Уи сара ҭелла сиацәажәон, даараӡа уара уӡбахә бзианы иҳәон, сара зҵаара усҭоит, иахьа Аԥсны аҭоурых зегь ҳазҳәаӡом ари адырраҭараҿы, аха уара узлыхьӡоз абриаҟара аибашьра анцозгьы убраагьы Рушьни ишиҳәаз еиԥш, авырвын еиԥш угьежьуазма? Уаҩы иҟаимҵаз ҟасымҵаӡеит аибашьра анцоз. Уи акы, ҩба, сара Аҟәа ныргоз сыҟаӡамызт. Сара сахьыҟаз Гагра ныргоз аҷкәынцәа сызцыз Ԥсоунӡа убра ҳлеит, уи усҟан асҟами, аиаша уасҳәап, усҟан сара аамҭала зны арра санырга, хәыҷык сықәраны ауп арра санца. Военный ансамбль Қарҭ аҟами, краснознаменный ансамбль аҟны убра салан. Изхысҳәаауа, Аибашьратәы уиаҟара иуздырамызт. Автомат апатрон ахьҭарҵо ҳаздыруам, ихҭырхуа ҳаздыруам. Сара нхыҵынтәи агастроль аҟынтә схынҳәны санааи аҟами, аибашьра ҟалеит анырҳәа, уа сызлатәоз иарзаҳал иҩны аминистр иҭаны, шьхала сшьапыла арахь саауан. Санаауаз аҷкәынцәа исықәшәақәаз, аҿар рҟны, еиҳабцәаз ыҟан, аха автомат аӡәы базин ҷкәынак аҟами иагын исиҭт. Абас аҟами, апатрон, 1000 патрон наганы исиҭт, аха иахьҭарҵо сыздыруам, ихҭырхуа сыздырӡом, аха арыцҳара уаҩы, анцәа уаҳа ҳажәлар ари аҩыза аҭагылазаашьа ҟамларатәы анцәа иҟаиҵааит, ҳара иаҳҭаху иахьа сгәы сзырхьуа, иахьа сгәы сзырхьуа, Аԥсны аҳәынҭқар ҟаҳҵар ҳҭахуп, аха аизҳара аганахьала, аизҳара аҿар абарҭ аҟами, абра, иахьа зны-зынла сыла ҭраа сынрыхәаԥшуа ыҟоуп ачеченцәа, аҟарачқәа, егьи аҟабардақәа, ԥшьҩык, хәҩык, фҩык инаркны ахәыҷқәа рааӡо, рҭаацәа ирцәуадаҩуп, аха ауадаҩра рҟәаҟәа иқәҵаны, аизҳара ӷәӷәаны иҟаларатәы анцәа иҟаиҵааит Аԥсны, аҭынчра ҟаларатәы анцәа иҟаиҵааит. Иахьа сара акызаҵәык сзыҳәо, аиҳабыра аганахьала уи сара издыруа уамак уаҩ дыҟаӡам, аха аиҳабыра зны-зынла иҳазҵаауеит, иҟоу иҭагылазаашьа ишԥаҟоу ҳәа, Северный Кавказ инсазҵаауа ыҟоуп. Ҳара анцәа иахьа уамак ҳаҭәеи, анцәа даҳхылаԥшран ыҟами, абри ҟабарда ҷкәынак ыҟами, ҩызак дсымоуп ыҟами, сызцәымӷхашьа убас сиҳәт, уара шәарҭ аԥсуаа рызҟ дук шәымоуп, пату шәзақәҵар ҳәа дансазҵаауа ыҟоуп. Иахьа аиҳабыра иахагылоугьы абарҭгьы ыҟами. Абарҭгьы ыҟами. Рус нарыгӡаратә аамҭа бзиа иҭагыларатә Анцәа иҟаиҵааит, Анцәа сумыҳәан. Ҳазегьы иаҳҭаху абзиароуп, абзиара ҳазегь ҳақәшәаратә Анцәа иҟаиҵааит. Валера, ҳхы ҭызхьазар ҟалап. Даара архив аҿы сеимдеит, аха уара уахьыкәашоз сзымԥшааӡеит, афотосахьақәа нас иасырбаз убриоуп. Уажәы ҳара иҳамоу уара уҷкәын дахьыкәашо, цәгьа уара дуеиԥшуп. Убри дҳарбап ахәаԥшыҩцәа. Иҟалозар, иаҳшәырба анҵамҭа. Валери, ҳара ҳдырраҭара дук рацәак нымхаӡеит. Уара ушьҭра хҩык аԥацәа умоуп, ахшара ушьҭра иқәлада? Иара мышкла иааԥҵәаны ибасҳәоит сара, аӡәы заҵәык уи, са сызҿу уахь дымцаӡеит. Ииашангьы иҟаиҵазар акәхап, аҷкәынцәа хҩык сымоуп, ҩыџьа абарҭ амоҭацәа сымоуп. Урҭгьы ахацәа рԥароуп, ӡӷаб ҳәа уаҩ дызбом, анцәа иҳаҭәеишьозар акәхап, аха сара сыҷкәынцәа дунеихаан ирасымҳәаӡац, абри амҩа шәықәымлар ҟалаӡом, избанзар, даара џьамыӷәа цәгьа акаамеҭ, ари даара бзиа ибаны, ари ус изакәызаалак усзааргьы, изеиԥшразаалакгьы. Угәы уԥсы ахҭынҵаны уи ус узҿу, ус алымҵыр ҟалаӡом. Иахьа инаркны 55 шықәса ҵуеит ари аус саҿижьҭеи, аха аԥшаара саҿуп. Иаасзогьы умак исгәаԥхаӡом, ара даара умак сызлаҟам, ара Рушьбеи далацәажәеит, адынақәак дшәырбеит, егьит, аха иудыруеи џьара мышкы зны ыҟами сахьцаны, сара акызаҵәык сара саԥхьаҟа исхәыцуа хәыҷқәак ааӡаны са ишысҭаху абри аҭыԥ исзықәҵар, Аԥсны, абриоуп сгәы иаҭаху, сгәы иаанаго ашәаҳәара акәашароума, ашьарҭанаароума, Кавказума, аниоума, џьара хәыҷқәак исааӡо, 40-ҩык, 100-ҩык ахьыҟоу, аӡәык-ҩыџьак бзиа ибаны, џьара талантк рыманы, иара уи ансамбль, апрофессионалтә ансамбль аҟны иалалар, уа даара џьабаа днамарбап ҳәа сгәы иаанагоит аруководительцәа. Валери, ухаҵкы, ахаҵа ашәҭ ирҭаӡом рҳәоит, аха уара уартист дууп. Амала сбырԥхашьеит. Сара иҟасҵар акәын, аха. Уара уартист дууп, насгьы ари ахацәа рзыҳәан хазы иҷыданы иҟаҵоуп иара ашәҭ. Иҭабуп, даара иҭабуп. Асценаҿ ашәҭқәа рацәаны иурҭахьан. Иҭабуп, даараӡа иҭабуп. Уи аанагоуп уаԥхьаҟа иҵегьгьы узыԥшуп ҳәа. Даара иҭабуп, даара иҭабуп. Иҭабуп даараӡа. Ну, хәыҷык ажәа. Утәар улшоит? Ажәа мцхәшәа сыршьызар акәхап, аха уара ухәҩы ажәа мцхә иумыршьын ҳәа сазҳәақәо зегьы ыҟоуп, егьуҟахарышьҭ. Ҳара иаҳдыруеит уара акәашара иаҳа бзиа ишубо ацәажәара аҵкыс, даара акыр ҵуан ҳушьҭеижьҭеи, инасыԥуп ҳара ҳзыҳәан уара уаха абра уахьаҳҭааз, иҭабуп ҳәа уаҳҳәоит. Даара иҭабуп. Даҽазныкгьы иҭабуп идуӡӡаны, ишәыдаҳныҳәалоит Шьараҭынаа шәиубилеи. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуан ишиашоу аефир ахь ицо адырраҭара аҳәатәы, уаха дсасны даҳҭан Аԥсны жәлар рартист Валери Ҭаниа. Шәахәаԥшла ԥшьашала аҳәатәы, абзиаразы. Абзиара шәзыҟалааит, абзиара ззыҟалаша.